Ua tsib nqi no yuav muaj nyiaj mus tag ib txhis. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua tus, zoo siab uas peb rov qab tau muaj lub caij lub nyoog los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no. Xws li peb los sib ntsib nyob rau hnub no los yog hmo no kuv yuav los tham txog tsib nqi lus uas yog hais tias leej twg ua raws li no yuav muaj nyiaj mus tag ib txhis, txawm tsis txog qhov hais tias yuav nplua nuj los yeej tsis txom nyem. Ib tsoom mloog mus thiab tshua sawv daws, ntawm no yog tsib nqi lus uas tshwj xeeb los yog tsib nqi lus qhia rau peb cov uas tshwj xeeb yog peb cov haj tseem txom nyem, tsis hais koj tsis hais kuv los yog ib leej twg uas lub neej haj tseem txom nyem. Yog li no, peb ho yuav los mus kho peb tus kheej li cas, peb ho yuav los mus xyaum los yog peb yuav los mus tsav peb tus kheej li cas kom peb lub neej dhau ntawm txoj kev txom nyem tau. Ua ntej tshaj plaws uas yog ib leej tib neeg twg xav ua kom tau tsib nqi uas kuv yuav tham tuaj txuas ntxiv li tom ntej no, mas tus tib neeg ntawd yuav tsum ua lub siab loj siab dav siab dawb siab zoo kom txaus thiaj li yuav ua tau. Tsis txhob ua lub siab dub siab doog, tsis txhob ua lub siab phem siab nkhaus mas thiaj li yuav ua tau na. Yog hais tias koj twb yog ib tug neeg uas koj twb paub hais tias yam koj ua ntawd tsis yog lawm, tab sis koj tseem txhob txwm ua thiab no ces qhov ntawd tsis yog lawm, thiab qhov ntawd ces yog qhov tsis zoo. Ces yam tsis zoo nws yuav rub koj tes thiab yuav nqus koj taws, yuav ua rau koj poob mus rau txoj kev txom nyem, koj tawm tsis tau ntawm txoj kev txom nyem. Tab sis yog hais tias koj yeej tsis paub txog li, es koj mus ua yuam kev, koj mus ua txhaum lawm ces qhov no kuj tsis yog ib qho teeb meem loj. Koj paub hais tias koj ua tsis yog lawm, koj ua txhaum lawm ces koj lav xwb, lees xwb, ces qhov no thiaj li yuav zam tau lub txim rau koj. Es lwm zaus tsis txhob ua ntxiv lawm, koj yuav tsum yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, mas koj ua tsib nqi txuas ntxiv li qhov kuv qhia tuaj tom ntej no thiaj li yuav mus tau. Yog hais tias koj muaj lub siab dub siab phem los yog lub siab tsis ncaj, ces koj tsis tas ua li na, tsib nqi uas kuv yuav qhia tuaj txuas ntxiv no. Yog hais tias koj lub siab tseem zoo tsis tau txaus, yog hais tias koj lub siab tseem tsis tau loj txaus tsis tau dav txaus, ces txawm koj ua mus los yeej tsis dhau. Ho yog koj lub siab dawb txaus zoo txaus loj txaus lawm ces koj ua tsib nqi txuas ntxiv li kuv yuav qhia tuaj tom ntej no, yuav ua rau koj muaj nyiaj mus ib txhis. Muaj coob coob tus uas nej yeej nug tuaj lawm hais tias, yog vim li cas yus lub neej no es yus twb ua zoo kawg nkaus lawm los ho tsis tau zoo, ces yus twb siv zog khwv kawg nkaus lawm los cas lub neej haj tseem txom nyem tsis nrog luag muaj nyiaj li. Yog li ntawd kuv thiaj zoo siab uas yuav muab tsib nqi lus qhia tuaj. Yog koj yog tus neeg uas siab dawb siab zoo txaus, ntxiv rau tsib nqi lus uas kuv yuav qhia tuaj tom ntej no, ntseeg tau lawm hais tias koj lub neej yuav tsum zoo 100% xwb xwb li. Yog hais tias koj mloog tag daim video no lawm thiab koj nqis tes ua raws li tsib nqi tom ntej no, koj lub neej yuav tsum zoo xwb xwb li. Tshwj xeeb mas yog nej thiab peb uas cov neeg haj tseem nyob rau lub neej txom nyem, peb los mus mloog thiab los mus kawm tsib nqi lus no, yuav ua rau peb lub neej zoo mus, zoo mus lawm tag ib sim neej. Tab sis ua li kuv twb tau hais ua ntej los ntawd, ua ntej uas koj yuav ua tau tsib nqi lus no los yog tsib nqi lus no yuav zoo rau koj, koj yuav tsum yog ib tug neeg siab dawb siab huv, siab ncaj ncees, ntshiab li dej huv li txhuv tiag tiag, mas tsib nqi lus no thiaj li yuav muaj kuab rau koj na. Txij no mus peb sawv daws mus mloog ib nqi zuj zus tuaj, maj mam mloog nej thiaj li yuav nkag siab. Thaum ntej kuv ntseeg tau lawm hais tias tej zaum yuav ua rau nej tsis nkag siab, tab sis ua tib zoo mloog tag nej yeej yuav nkag siab tuaj thiab nej yeej yuav tau lub ntsiab los mus tsim kho nej lub neej. Nqi ib, koj yuav tsum muaj txoj kev ntseeg. Koj yuav tsum saib koj tus kheej kom muaj nuj nqis. Koj yuav tsum muaj txoj kev ntseeg hais tias kuv no tsim nyog los yog xoom qhuam uas yuav tau txais ib pob nyiaj loj, los yog yuav tsum tau txais pob nyiaj uas kuv xav tau ntawd. Kuv no tsim nyog yuav tau txais qhov nyiaj ntau ib yam li qhov kuv xav tau ntawd. Koj yuav tsum xav li no rau koj tus kheej, hais li no rau hauv koj lub siab. Yog vim li cas thiaj li hais kom peb sawv daws saib yus tus kheej hais tias yus tsim nyog tau txais ib pob nyiaj loj ntawd, thiab vim li cas thiaj li hais tias kom yus yuav tsum muaj txoj kev ntseeg li no? Vim yog hais tias peb tib neeg no mas, yog koj muaj txoj kev ntseeg li cas lawm ces koj lub zog nruab nrog, koj lub pha las los yog koj li power, nws yuav txhawb koj kom koj mus txog li qhov koj ntseeg ntawd, kom koj mus txog li qhov koj xav mus, los yog kom koj mus txog li koj lub hom phiaj uas koj teeb tseg ntawd na. Piv li hais tias Yog koj yog ib tug uas thaum tham hais txog nyiaj txiag muab piv li tias 100 lab kij uas yog li 10,000 dollar no na, es yog thaum twg tham txog hais tias yuav tsum ua li cas thiaj muaj txog 100 lab kij los yog 10,000 dollar, es yog thaum twg tham txog nyiaj li no 100 lab li no, es koj yog tus neeg hais tias, eb, zoo li kuv no ces ntshe tsis muaj hnub uas yuav nrog luag muaj nyiaj 100 lab li os. Yog koj pheej xav li no na, ces koj yeej tsis muaj hnub nrog luag muaj tiag tiag li na. Ho yog hais tias pom luag muaj ib lub tsheb zoo los mus tsav los koj nim xav twj ywm rau koj lub siab hais tias, a ya, zoo li yus no ces ntshe yeej tsis muaj hnub uas yuav tau lub tsheb zoo zoo tod los tsav los ua yus li li. Yus yuav tsis muaj hnub muaj nyiaj mus yuav kom tau ib lub tsheb zoo zoo, zoo ib yam lawv lub ntawd li. Ces yog hais tias koj pheej muaj txoj niag kev ntseeg hais tias ntshe koj ua tsis tau li os, ntshe koj tsis muaj hnub tau li os no na, qhov no yog ib qho kev ntseeg nyob rau hauv koj lub neej na. Es koj ntseeg li no hais txog nyiaj txiag ces koj pheej ntseeg hais tias koj ua tsis tau li os no ces koj cov niag lus no ces rov qab foom rau koj tus kheej. Txoj kev tsis zoo no nws rub koj tes, nws tuav koj taw, ces koj nyob nrog txoj kev txom nyem. Ces yog koj pheej xav li no, ces koj yuav txom nyem mus li ntag os. Mas yog li ntawd, yuav tsum muab txoj kev ntseeg kom zoo, vim yus txoj kev ntseeg zoo ntawd yuav yog lub zog nruab nrog uas yuav coj yus kom mus txog rau qhov yus ntseeg ntawd. Koj yuav tsum ntseeg hais tias, kuv yuav tsum yog ib tug neeg uas tsim nyog yuav tau txais 100 lab kij los yog 10,000 dollar ntawd. Hais txog nyiaj 100 lab no, yog hais tias tus neeg muaj nyiaj lawm ces tsis luaj twg na, tab sis tus neeg txom nyem ib yam li koj thiab kuv peb ces khwv tiag na. Yog hais tias tsis txawj khwv ces khwv tag tiam neej no twb tsis tau na. Yog li no, yuav tsum tsim txoj kev ntseeg nyob rau hauv yus nruab siab nruab ntsws, nyob rau hauv yus lub plab lub plawv, nyob rau hauv yus lub nruab nrog, nyob rau hauv yus sab ntsuj plig tuaj hais tias, kuv tsim nyog yog ib tug yuav nrog luag muaj nyiaj tau, kuv tsim nyog yog ib tug yuav tau txais ib thooj nyiaj loj los mus tsim kho kuv lub neej. Thaum twg yog hais tias koj muaj txoj kev ntseeg nyob hauv koj nruab siab thiab koj zoo siab twj ywm, kaj siab twj ywm tias kuv no tsim nyog yuav tau txais ib pob nyiaj loj ntawd, ces ua rau koj lub zog nruab nrog sawv tsees tam sim na. Koj lub zog nruab nrog no, nws yuav rub pob nyiaj ntawd kom los rau koj yam sai heev li. Tsis tas li xwb, yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj twb muaj txoj kev ntseeg zoo zoo, kev ntseeg ruaj khov no nyob rau hauv koj nruab siab nruab plawv lawm, es koj haj tseem yog ib tug neeg uas txawj muaj hom phiaj thiab no ces zoo heev lawm os. Koj yuav tuaj yeem kas nuv tau hais tias, lub hli no kuv yuav khwv kom tau nyiaj li no, lub xyoo no kuv yuav khwv kom tau nyiaj li no. Piv li hais tias, lub xyoo no kuv yuav khwv kom tau 100 lab. Yog hais tias koj muaj txoj kev ntseeg li no lawm nrog rau koj lub hom phiaj koj tes dej num lawm, txawm hais tias tsis tau 100 lab li qhov koj hais tseg ntawd los yeej yuav mus ze ze rau 100 lab. Ho tej zaum mas koj lub hom phiaj hais tias teev tseg kom koj khwv tau 100 lab kij no haj tseem tshaj lawm na, qhov koj khwv ib xyoos no haj tseem tshaj. Yog li ntawd, yog koj muaj txoj kev ntseeg ruaj khov nyob rau hauv koj lub siab lawm thiab koj muaj lub hom phiaj lawm, ces yam koj teeb tseg ntawd ces yuav tsum qe qaib qe os xwb xwb li. Tej zaum mas yuav luag txog, tej zaum mas haj tseem dhau kiag li qhov koj teeb tseg ntawd na mog. Yog koj muaj txoj kev ntseeg lawm, koj ntseeg lawm ntseeg tiag tiag, ntseeg tuaj nruab siab nruab plawv, ntseeg tuaj nruab siab nruab ntsws hais tias koj yog ib tug neeg uas tsim nyog yuav tau txais ib pob nyiaj loj ntawd nrog rau koj lub hom phiaj uas koj muaj, ces koj yuav tsum mus tau, koj yuav tsum mus muaj yeej, koj lub neej yuav tsum zoo 100 feem pua xwb xwb li. Ib tsoom me kwv tij nkauj muam Hmoob hmov thiab tshua sawv daws, yog vim li cas thiaj li xav kom peb muaj txoj kev ntseeg tuaj nruab siab ua luaj li? Vim yog hais tias txawm koj yuav ua ib yam dab tsi los xij, yuav tsum ua nrog sab ntsuj plig nyob rau hauv koj lub nruab nrog thiaj li yuav muaj lub power, thiaj li yuav muaj lub phab lees, los yog koj lub nruab nrog hauv nws thiaj li muaj zog tuaj. Yog thaum hais tias koj muaj lub nruab nrog, koj muaj lub dag lub zog, koj muaj lub power, muaj phab lees, muaj zog nyob rau hauv koj nruab nrog lawm ces koj ua dab tsi los thiaj li yuav tau na. Txhua yam nws thiaj li yuav los sai rau koj. Tab sis nco qab ntsoov hais tias tus neeg yuav ua tau yuav tsum yog tus neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo tiag tiag. Yog hais tias muaj qee ntu es nej txoj kev ntseeg no ho siv tsis tau ho ua tsis tau lawm ces nej yuav tau tig los mus saib tej Tej zaum yuav yog tim nej li a loos, yuav yog tim nej txoj kev nyuaj siab, yuav yog tim nej txoj kev chim siab, yuav tim nej txoj kev ntxhov siab lawm na, es thiaj li ua rau nej tsis muaj lub dag lub zog, thiaj li ua rau nej lub siab kaw lawm, nej lub siab tsis qhib, nej lub siab tsis nthuav lawm, ces nej thiaj li ua tsis tau. Vim yog hais tias peb ua neeg nyob no, muaj qee lub sij hawm yus yeej mloog tau hais tias, txoj kev khwv nyiaj no, yus khwv yeej los zoo tiag tiag, tab sis muaj qee ntu mas yus khwv mas nyuaj tiag tiag, ua ntej yuav tau ib qho nyiaj, yuav tau ib yam dab tsi mas tsis yooj yim kiag. Yog hais tias thaum txog ntu nyuaj nyuaj li no lawm no ces yus yuav tau tig los mus saib yus lub zog nruab nrog, yuav tau tig los mus saib yus lub power, yus lub phaj las saib yog tim li cas lawm. Ces peb ua neeg nyob no, txhua txhua tus yeej tuaj yeem ua tau raws li kuv tau hais los no, tab sis qhov tseeb tseeb ces yuav tsum yog tus neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo, lub siab kaj lug xwb thiaj li yuav ua tau. Kuv ntseeg tau lawm hais tias peb yeej kheev pom lawv cov khoom hais tias muaj hmoov los yog khoom txhawb hmoov. Ib txhia mas tsis ntseeg, cov tsis ntseeg mas tsis ua cas na, ho txawm koj ntseeg no los yeej tsis ua cas thiab. Tab sis qhov tseem tseem ceeb ces nws yog li no, lawv hais tias qhov ntawd yog qhov khoom zoo rau koj, yuav los txhawb koob txhawb hmoov rau koj kom koj khwv tau nyiaj tau txiaj no ces koj cia li ntseeg lo lus ntawd xwb na. Qhov khoom ntawd mas tej zaum twb pab tsis tau koj npaum lawv lo lus uas lawv hais rau koj, koj ntseeg ntawd. Yog li no, koj ntseeg lawm ces koj tau qhov ntawd los rau hauv koj lub neej lawm ces koj lub siab qhib dav fo qhib dav luag hais tias yog lawm lauj, qhov no yog ib qho uas nws yuav los mus txhawb kuv, kuv tsim nyog yuav mus tau ib pob nyiaj loj loj, qhov no yuav ua kom kuv muaj nyiaj nplua nuj no ces koj niaj hnub ntseeg koj tus kheej li no, ces koj lub siab qhib lug, koj niaj hnub ntseeg li no, ces koj lub siab, lub phaj las, lub power hauv niaj hnub txhawb kom koj mus txog koj txoj kev ntseeg. Yog li, khoom muaj hmoo los yog yam uas ntseeg hais tias khoom muaj hmoo no, es nws thiaj li zoo rau qee leej qee tus, thiaj li tsis zoo rau ib txhia na. Zoo rau ib txhia, zoo rau cov ntseeg, tab sis cov tsis ntseeg yeej siv tsis zoo tiag tiag. Vim li cas koj ntseeg thiaj li zoo? Koj ntseeg tej zaum qhov khoom ntawd ua li kuv hais, nws twb tsis zoo, tab sis lawv lo lus hais rau koj hais tias nws yog ib qho zoo yuav pab tau rau koj, ces koj cia li ntseeg los ntawd, koj cia li kaj siab, siab loj, koj lub siab cia li kaj lug mus rau txoj hau kev ntawd, ces txog thaum kawg koj kuj ua tau, ces koj kuj cia li ntseeg hais tias, o, ntshe yog qhov khoom ntawd pab tiag tiag. Tab sis qhov khoom ntawd twb muaj kuab tsis npaum lawv lo lus hais rau koj kom koj lub siab qhib na. Yog li ntawd, nqe ib no ces koj yuav tsum muaj txoj kev ntseeg, ntseeg lawm yuav tsum ntseeg tiag tiag, thiab tsis txhob lam tau lam ntseeg xwb. Ces yog hais tias koj lam tau lam ntseeg xwb es koj tsis ntseeg tuaj nruab siab ces kuj tsis tau thiab os. Yuav ntseeg li cas thiaj li hais tias yog ntseeg tiag tiag thiab lam ntseeg? Txoj kev uas koj ntseeg tiag tiag no qhia tau hais tias txawm koj mus nyob rau rooj teb twg, koj mus nyob rau qhov chaw twg, yuav muaj noj muaj haus, yuav mus ua si lom zem xauv npo los xij peem uas koj tsis nco qab txog qhov ntawd lawm los kav liam. Tab sis yog hais tias thaum koj ras dheev txog qhov hais tias kuv yuav tsum yog ib tug neeg uas tsim nyog tau txais ib pob nyiaj loj ntawd, es yog koj muaj txoj kev ntseeg li no, thaum koj xav txog kiag, koj ras txog kiag, es ua rau koj lub siab zoo siab hlo, kaj siab hlo, ua rau koj lub siab nthuav kiag tuaj mus raws rau koj txoj kev ntseeg ntawd, es koj zoo siab twj ywm hais tias ib hnub twg kuv yuav tsum peem kom tau xwb xwb li, ib hnub twg kuv yuav tsum peem kom muaj xwb xwb li no na. Qhov no yog txoj kev ntseeg tiag tiag, nws thiaj li yuav tuaj yeem ua rau koj muaj lub phaj las, ua rau koj muaj lub zog nruab nrog mus vuag tau qhov ntawd tau. Ho yog hais tias thaum twg koj xav txog los xij, es koj tsuas yog muaj txoj niag kev xav xwb, ib yam li no los hais tias tsuas yog lam xav xwb, tsuas yog lam xav hauv lub siab tuaj xwb, es tsis ua rau koj lub siab nthuav fo, tsis ua rau koj lub siab kaj lug tau li uas kuv tau hais los ntawd, ces tsuas yog koj lam ntseeg xwb. Yam ntawd nws tsis tau cog nyob rau koj nruab siab, nws tsis tau faus nyob rau koj nruab siab, nws tsis tau mus khi rau hauv koj nruab siab, uas nws tsis tau mus tsim lub zog loj nyob rau hauv koj nruab siab na. Thiab thaum twg yog hais tias koj xav kiag hais tias koj yuav khwv kom tau ib pob nyiaj loj loj, ib pob nyiaj ntau ntau xwb, ua rau koj hnov hais tias nyuaj nyuaj koj lub siab kawg nkaus li, ua rau koj hais tias nyuaj nyuaj koj heev li, xyov koj yuav khwv li cas thiaj li tau los pob nyiaj loj pob nyiaj ntau ntawd ntshe yuav tsis muaj hnub tau li, los yog yuav ua li cas thiaj tau, ua ntej yuav tau ntshe yuav khwv tshaj plaws, yuav nyuaj tshaj plaws, los yog koj twb tsis pom txoj hau kev uas yuav khwv kom tau tag nrho na, Yog koj xav li no xwb ces qhov koj ntseeg ntawd nws yuav rub koj poob qab deb na. Nqi ob, txhob nroos los yog txhob hais tias tsis muaj nyiaj. Peb ua neeg nyob mas tsis hais nej xwb, kuv los yeej keev hais dua los lawm hais tias tsis muaj nyiaj. Kuv yeej keev nroos los lawm hais tias tsis muaj nyiaj, kuv los yeej kheev hais. Yog li ntawd, thaum kuv los kawm paub, kuv thiaj mam li paub tau hais tias qhov no tsis tsim nyog peb hais, tsis tsim nyog peb yuav los nroo hais tias tsis muaj nyiaj. Vim yog hais tias thaum yus nroo hais tias tsis muaj nyiaj no xwb ces twb ua rau nyob rau hauv yus lub siab no muaj qhov los mus thaiv kiag yus txoj kev khwv nyiaj lawm, los mus thaiv kiag yus txoj kev nqus nyiaj kev rub nyiaj lawm. Yog yus hais kiag los no xwb ces twb ua rau yus lub zog nruab nrog ntaug nphaws, ua rau yus lub zog nruab nrog tsuag kiag, thiab yus twb hnov tau hais tias yus tseem txom nyem ib theem ntxiv lawm thiab na. Ces tej qho me me li no xwb os yuav tuaj yeem rub tau koj kom koj tsis muaj nyiaj kiag li na. Muaj ib txhia neeg mas thaum nyuam qhuav pib nrog lawv tham xwb mas lawv twb ntshai ntshai tsam yus thov nyiaj, twb ntshai ntshai tsam yus qiv nyiaj ntawm lawv, mas nyuam qhuav pib tham xwb ces lawv twb tham hais tias lawv tsis muaj nyiaj npaum ub npaum no rau yus mloog lawm. Vim yog lawv ntshai ntshai tsam yus hnov, vim lawv ntshai ntshai tsam yus thov, ntshai ntshai tsam yus paub es yus ho yuav thov lawv nyiaj no na. Tab sis yog hais tias leej twg hais li no, hais tas li ces yuav txom nyem tiag tiag li os. Txawm hnub no koj muaj los tom ntej koj yuav txom nyem na, yog koj siv lo lus no tas li na. Yog li ntawd, txoj kev uas yus nroo hais tias yus tsis muaj nyiaj no xwb ces twb ua rau cov cuab yeej nyob rau hauv yus nruab nrog no twb ua hauj lwm tsis zoo lawm. Yog li ntawd ces nws yuav ua rau yus txoj kev khwv nyiaj tsis tau raws li lub siab xav lawm. Yus ua neeg nyob no, yog yus lub siab yim loj yim dav yim zoo, ces yus lub zog nruab nrog yim loj yim muaj zog npaum li ntawd na ib tsoom mloog muaj thiab tshua sawv daws. Thaum ub tej laus ib txwm piv txoj lus tseg lawm hais tias, yus yim xuam mas yus yim huam, yus yim qia mas yus yim nqia no na. Yim qia no ces yim qia dub los mas, yog yus yim nqia es yus yim qia dub ces yus yim nqia no na. Qhov no ces txhais li no, yim xuam yim huam yim qia yim nqia, tej laus ib txwm piv txoj lus tseg li no. Yog li ntawd, yog muab tej laus sob lus no coj los mus soj ntsuam, coj los mus saib zoo zoo nws yog lawm. Yim xuam yim huam tsis txhais tau hais tias koj yuav xuam lawm, tab sis lo lus no qhia tau kom koj yog ib tug neeg siab loj siab dav siab dawb siab zoo, kom koj yog ib tug neeg uas muaj lub siab dav fo muaj lub zog nruab nrog loj. Yog koj yog ib tug neeg siab dawb siab loj siab dav qhib dav fo ces koj lub zog nruab nrog yuav dav fo yuav nthuav fo, ces koj ua dab tsi los koj thiaj li tau raws li qhov koj xav tau. Ho yim qia yim nqia ces koj lub niag siab me me ces koj lub siab twb tsis qhib es koj yuav cas txais tau qhov loj loj ntawd los mus rau hauv koj lub neej los. Piv li hais tias ib tsev neeg no mas muaj kwv tij neej tsa coob coob tuaj npoog ntxuas tas li. Lawv kuj nyob lawv, lawv kuj noj lawv, lawv kuj muaj lawv nyiaj siv thiab lawv kuj tsis txom nyem. Yog vim li cas? Cov kwv tij neej tsa coob coob ntawd lawv tuaj noj tus ntawd los yog lawv tuaj poog tus ntawd, lawv tuaj saib tuaj xyuas tus ntawd es tus ntawd yuav pluag los tus ntawd yuav txom nyem los? Tsis yog na. Muaj kwv tij neej tsa tuaj koj qhib rooj lug qhib siab dav fo, koj lub siab nthuav fo tos luag, ces lub ntuj nws yeej tsom kwm thiab nws yeej foom koob hmoov mus rau feem no lawm na. Lub ntuj nws tsis tsom kwm thiab nws tsis foom koob hmoov rau tus neeg uas ua neej kaw rooj nti na. Lub ntuj nws tsuas foom koob hmoov thiab nim no sam fwm rau tus neeg uas ua neej qhib rooj rau niam txiv pej xeem, rau niam txiv kwv tij neej tsa tuaj saib tuaj xyuas tuaj ntoj tuaj thu, muaj dab tsi los qhib siab lug, muaj me los noj me, muaj ntau los noj ntau, lub ntuj sam fwm mus rau sab no. Yog leej twg ua neej qhib rooj lug tus ntawd lub neej yeej zoo tshaj tus neeg uas ua neej kaw rooj nti. Ho muaj qee yim neeg ua lub neej kaw rooj nti ib yam li kuv tau hais ntawd, qiaj qiaj dub cuaj cuaj khaum, tab sis twb tsis pom muaj nyiaj npaum li cas thiab. Vim yog hais tias lub ntuj nws tsis sam fwm mus rau sab no, nws tsis tsom kwm mus rau sab no na. Yog li no thiaj qhia peb kom peb ua lub neej qhib rooj lug, kom peb ua lub neej dav fo, kom peb ua lub neej lub siab nthuav fo. Yog koj ua lub neej qhib rooj lug, lub siab dav fo, muaj lub zog loj nruab nrog dav fo lawm ces koj thiaj li yuav tau txais yam loj loj ntawd los mus rau hauv koj lub neej. Yog tias koj lub niag siab me me uas yam tias los hais lub niag siab luaj paum nas xwb, es koj yuav cas txais tau yam loj loj los mus rau hauv koj lub siab? Qhov ntawd nws twb tsis sib dhos, nws twb tsis sib haum lawm, koj thiaj li tsis tau txais na. Txhob ua li ib txhia neeg es nim qhuav muaj tus nyuag qhua tuaj saib koj xwb los tseem siv xav hais tias yuav ua cas yuav muaj dab tsi rau lawv noj, es lawv tuaj nyob ib nyuag pliag xwb los twb tsis nyiam lawm. Muaj qee yim neeg, muaj qee tus txheeb tus ze, muaj tej kwv tuaj nrog nyob kawm ntawv, muaj tej muam tuaj, los yog muaj tej dab laug tej neej tsa tej me tub me nyuam tuaj nrog yus nyob ib ob nyuag leej xwb los yus twb tsis nyiam lawv lawm. Es qhov no qhia tau hais tias koj lub siab me dhau lawm, lub siab nqaim dhau lawm, yog li no lub ntuj nws yeej tsis tsom kwm kom koj muaj yam loj loj los li, vim hais tias koj lub siab me me, koj tsis tsim nyog tau yam loj loj na. Qhov no ces kuv tau muab tham sab nraud me ntsis, tab sis tsuas yog xav kom peb sawv daws yog neeg siab loj siab dav. Yog yus yog ib tug neeg muaj lub siab loj siab dav siab dawb siab zoo lawm, yus yuav muaj lub zog nruab nrog loj, lub zog nruab nrog thiaj li muaj zog. Thaum koj lub zog nruab nrog muaj zog lawm, koj ua dab tsi thiaj li nce tes na ib tsoom mloog mas thiab tshua sawv daws. Ces peb ua leej tib neeg nyob no, ua ntej uas pob nyiaj loj yuav los rau koj, koj lub siab yuav tsum loj kom txais tau koj pob nyiaj loj ntawd na. Yog koj lub siab tsis loj ces koj txais tsis tau pob nyiaj loj. Koj lub siab yuav tsum loj tshaj plaws thiaj li tau txais pob nyiaj loj tshaj plaws ntau tshaj plaws. Qhov no yog qhov tseeb ib tsoom mloog mas thiab tshua sawv daws. Ces peb ua neeg nyob ces peb yuav tsum tsis txhob nroo thiab tsis txhob hais lo lus hais tias tsis muaj nyiaj no. Yog hais tias koj niaj hnub hais tias koj tsis muaj nyiaj no ces cuag li koj rov qab foom koj tus kheej kom koj txhob muaj nyiaj na. Tsis muaj leej twg os hais tias yuav niaj hnub foom koj hais tias tsis txhob muaj nyiaj na, koj tsis txhob muaj nyiaj os. Tsis muaj leej twg foom li no. Tab sis ua cas yus niaj hnub rov qab foom yus tus kheej hais tias kom tsis txhob muaj nyiaj, kuv tsis muaj nyiaj, yus niaj hnub foom li no. Yog hais tias thaum lwm tus foom yus mas tsis luaj twg na, tab sis yog hais tias yus rov foom yus lawm ces muaj tseeb tiag tiag lawm na ib tsoom mloog mas thiab tshua sawv daws. Thaum twg koj niaj hnub foom koj hais tias kuv tsis muaj nyiaj tas li no xwb ces lo lus no ces muaj tseeb na. Koj niaj hnub foom li no ces koj yuav tsis muaj tiag tiag li os. Ces lo lus no txhob nroo nroo hais tias tsis muaj nyiaj lawm na, yuav tsum siv lwm lo lus coj los mus hais lub sij hawm thaum koj muab tsis tau rau lawv ntawd, es txhob siv lo lus no, koj thiaj li tsis foom koj tus kheej. Es nqi no yog nqi ob na. Nqi thib peb, ua lub siab kom kaj lug txhua tag kis. Vim li cas thiaj li hais tias txhua tag kis, cas ho tsis hais tias txhua sij hawm? Txawm koj yuav ua lub siab kom kaj lug txhua sij hawm los haj yam yog qhov zoo xwb. Tab sis hais tias txhua tag kis no mas yog vim hais tias ib hnub twg uas lub ntuj tsaus rov qab tawm lub ntuj tag kis tuaj, uas yog ib hnub tshiab tuaj, txhais tau lawm hais tias koj lub zog nruab nrog yuav rov qab kiv tshiab tuaj, yuav rov qab pib tshiab tuaj dua. Koj lub power yuav rov qab tawm tuaj dua. Txhua txhua hnub thaum uas hnub tshiab tawm tuaj, koj lub dag lub zog tshiab yuav tawm tuaj, koj lub pha las tshiab nws yuav rov qab tawm tuaj. Yog li ntawd, yog hais tias koj lub siab kaj lug txhua txhua tag kis, koj ua tau yam tshiab, koj lub zog nruab nrog muaj zog, koj ua tau yam tsim nyog, ces koj yuav ua tau yam zoo. Yog hais tias txhua txhua tag kis los yog ib tag kis twg koj chim siab koj tsis xav ua dab tsi, ces koj lub siab kaw kiag lawm, hnub ntawd ces koj yeej yuav ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb na ib tsoom mloog thiab tshua. Yog hais tias thaum sawv ntxov tag kis ntawd es koj twb muaj qhov kev chim siab lawm, koj twb muaj qhov kev sib cav sib ceg twb ua rau koj tsis zoo siab lawm, ces hnub ntawd koj yeej yuav xiam a loos mus tag ib hnub na. Txawm hais tias koj yuav ua dab tsi los koj yeej ua tsis tsheej, yeej vim yog hais tias koj lub zog nruab nrog nws tsis tuaj lawm, nws tsis qhib lawm ne, nws kaw lawm ne. Ces txhua txhua hnub tshiab no, phab nyab nyam tsis txhob pub ib yam dab tsi los mus ua kom peb muaj txoj kev chim ua ntej. Txawm hais tias yus yuav pom tej yam uas twb txaus chim lawm los yus yuav tsum txhob chim, yus yuav tsum tau rub lub siab ntev, yuav tsum tsim txoj kev kaj siab rau yus tso, es hnub ntawd yus lub siab thiaj li yuav qhib dav fo, yus lub zog nruab nrog thiaj li yuav tuaj, es yus ua dab tsi los hnub ntawd yus thiaj li muaj zog tsis ua. Ces txhua txhua tag kis yuav tsum mloog yam zoo zoo, kom yus lub siab no nws qhib hlo, nws nthuav hlo, kom nws tau txais yam zoo zoo nkag los rau hauv yus lub siab. Muaj qee zaum yus ua niam ua txiv los yog yus sawv tsees los txog, ua cas tej me tub me nyuam ua hauj lwm ntxhov quav niab, ua rau hnub ntawd yus sawv tsees los txog pom kiag xwb, yus lub siab chim npau taws vog ntag. Yog li no, ua rau yus lub siab kaw kiag lawm. Hnub ntawd ces txawm koj ua dab tsi los yeej ua tsis kawg paus tsis kawg ntsis pes tsawg. Yog li ntawd, txhua txhua tag kis sawv los yuav tsum tsim kom muaj lub suab luag los yog kom lub ntsej muag luag ntxhi. Piv li hais tias neb yog ib khub txij nkawm ib khub niam txiv, yog hais tias tus niam xub sawv ua ntej los mus tshais lawm, es koj yog tus txiv koj mam li sawv tom qab los txog los pom koj tus poj niam ua hauj lwm fab fo tag, ces koj yuav tsum hais lo lus hais tias, Ob, koj niam, cas tag kis no koj yuav nquag ua luaj li? Tag kis no koj ua tshais ntxov kawg li. Lawv ua tau tshais, yus noj lawv tej zaub tej mov tej tshais, yus yuav tsum hais tias, Koj niam, tag kis no koj ua tshais qab kawg. Txawm hais tias twb tsis muaj dab tsi noj, noj kua txob thiab mov zaub tsuag xwb los koj yuav tsum tau qhuas. Koj yuav tsum tau qhuas hais tias, Cas koj cov kua txob tag kis no koj tuav qab kawg li. Koj cov kua zaub tsuag tag kis no koj hau tau laj siab kawg li, kuv nyiam noj kawg nkaus. Koj qhuas li no xwb twb ua rau koj tus poj niam zoo siab kawg nkaus lawm, zoo siab tshaj plaws lawm. Hnub ntawd nws zoo siab mus lawm ib hnub los yog ob peb hnub tom ntej nws haj tseem zoo siab quj qees na. Yog li thaum koj zoo zoo siab no ces koj lub siab nthuav dav dav fo dab tsi los koj nim no lub siab no nws tuaj yeem txais tau tag nrho. Thaum no koj lub zog nruab nrog thiaj li nthuav loj, koj ua dab tsi los koj thiaj li muaj zog, ua dab tsi los koj thiaj li yuav ua tau. Koj lub zog nruab nrog thiaj li yuav nqus tau nyiaj tau txiaj los rau hauv koj lub neej. Ho koj txawm yog ib tug niam los xij, koj sawv los ua tshais lawm koj tus txiv tsis tau sawv los txog, koj ua ua tshais tiav, tej zaum koj tus txiv sawv lig me ntsis, koj tsis txhob hais tias, Niag thaub laus, ua cas koj yuav sawv lig luaj li, los tawg plab los mas. Tsis txhob cem li no na. Yog koj cem li no ces koj tus txiv nyuam qhuav sawv los txog xwb twb tsis nco qab xav dab tsi, koj txawm siv xa tib nkuas no ua nws zoo nkaus nws hlwb pom ntais, ua rau nws nws lub siab kaw nkaus. Hnub ntawd ces nws yeej tsis muaj siab ua dab tsi, nws yuav chim hnub ntawd thiab chim mus pes tsawg hnub tom ntej na. Mas koj tus ua niam yog hais tias koj xub sawv los lawm no ces koj twb ua tau tshais lawm ces yog hais tias koj tus txiv sawv los koj yuav tsum hais tias, Me koj txiv, koj twb sawv los lawm los? Kuv twb ua tau tshais siav lawm, los ntxuav muag yuav noj tshais. Zoo tshaj plaws mas koj tseem mus khawm kiag nws hnia kiag ib pas thiab, mas koj tus txiv yeej hais tsis tau ib lo lus li na, cia li zoo siab twj ywm xwb na, zoo siab tshaj plaws xwb na. Mas nws yuav zoo siab li ntawd mus ib hnub los yog zoo siab li ntawd mus ob peb hnub, zoo siab li ntawd mus tag li tom ntej. Mas yog li txoj kev uas sib qhib siab los yog txoj kev sib tsim kom tib neeg no lub siab kaj lug mas yog ib lub zog nruab nrog uas loj tshaj plaws yuav peem mus rau hauv yus lub neej. Yog ib lub zog uas loj tshaj plaws yus yuav muaj nrog yus tas li, es yus ua dab tsi yus thiaj li muaj zog muaj pha lees, yus ua dab tsi thiaj li yuav nce tes. Thaum koj muaj txoj kev kaj siab, thaum koj muaj txoj kev zoo siab, koj lub zog nruab nrog thiaj qhib, koj lub siab thiaj qhib, koj ua dab tsi thiaj tau. Yog hais tias koj muaj txoj kev chim siab lawm, koj lub siab kaw nkaus lawm, koj lub zog nruab nrog tsis tuaj, twv koj txawm yuav khwv khwv tuag los yeej tsis tau na ib tsoom mloog muaj tib tshua sawv daws. Niaj hnub nim no muaj ntau ntau yam tsis hais yuav yog teeb meem hauv lub vaj lub tsev, los yog tej me xov xwm ntiaj teb tawm nyob rau Facebook, YouTube los ntau tshaj plaws, uas koj sawv tsees los txog koj muab kiag lub niag xov tooj los saib, ua yau cas koj pom kiag qhov niag twb tsis raug siab ces koj cia li npau taws ces koj ua rau koj lub siab kaw nkaus tag kis ntawd lawm. Mas tsim nyog tiag thaum sawv ntxov los txhob lam tau lam saib saib tiag Facebook, YouTube. Yog koj saib raug qhov zoo ces koj kaj siab luag luag ntxhi, tab sis mas yog tias koj saib raug qhov niag tsis kaj siab, koj saib raug qhov niag phem tej niag teeb meem xov xwm phem ces hnub ntawd koj lub siab kaw nkaus ib hnub lawm na. Ho txawm hais tias muaj teeb meem hauv vaj hauv tsev tej poj niam me nyuam los yog yus tej txij nkawm ua tej qho tsis haum siab lawm los yus tsis txhob hais zam kom dhau qhib siab luag ntxhi xwb, hnub ntawd yus lub siab thiaj li qhib nthuav dav fo, yus thiaj li muaj lub zog nruab nrog ua ib yam dab tsi kom tsheej, ua ib yam dab tsi kom tiav raws li yus lub siab xav tseg. Hais txog txoj kev khwv nyiaj no, tsis yog hais tias koj ob sab tes mus khwv es thiaj tau xwb, qhov no tsis yog thiab na. Yog koj lub zog nruab nrog hauv no nws nqus nyiaj los rau koj lub neej thiab hos, es koj ob sab tes mus khwv thiaj tau hos. Yog hais tias koj lub zog nruab nrog no tsis muaj tsis qhib, es koj ob lub zog nruab nrog no tsis muaj zog mus nqus nyiaj nqus txiaj los rau koj, es koj ob sab tes mus khwv xwb ces twv koj khwv li los txawm koj yuav khwv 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 tes tawm hlwv ntshav, pob hau caug ua pob hau caug tshis los koj yeej tsis muaj hnub nrog luag muaj. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog koj lub zog nruab nrog nws nqus nyiaj los rau koj. Qhov no leej twg tsis ntseeg los yeej meem sim na. Nqi plaub, lub siab khib. Lub siab khib no ces yog nyias ntsuas nyias tus kheej xwb, nyias thiaj li paub nyias tus kheej zoo hais tias yus lub siab khib los yus lub siab tsis khib na. Ua li kuv twb tau hais ua ntej ntawd hais tias yus ua neej nyob no yuav muaj nyiaj tau, yuav tsum yog tus neeg siab loj siab dav kom txaus, siab dawb siab zoo kom txaus, yus thiaj li yuav muaj nyiaj. Yus lub siab loj siab dav npaum li cas, ces yus yuav tuaj yeem txais tau qhov khoom los yog pob nyiaj loj dav npaum li ntawd los rau hauv yus lub neej. Yog hais tias yus yog ib tug neeg uas lub siab khib khib, twb tsis hais khib luag lwm leej lwm tus sab nraud, hais kiag hauv yus lub vaj lub tsev xwb, piv li hais tias neb yog ib khub niam txiv ib khub txij nkawm, es tus niam los yog xij, tus txiv los xij, es cia ib tug pheej ua hauj lwm ntau, es tus ua hauj lwm ntau ntawd nws pheej khib khib hais tias kuv nim ua ntau tshaj nws. Yog li ntawd koj muaj lub siab pheej khib li no na, qhov koj lub siab khib hais tias koj ua ntau dua tus tod no mas kuj tsis luaj twg nyob rau ntawm koj los mas. Tab sis qhov hais tias khib no ces twb tsis muaj hmoo rau koj lawm. Piv li hais tias koj yuav ua ib yam twg ces koj lub siab twb khib khib lawm. Koj khib hais tias kuv txhob ua, yog kuv ua tsam ib pliag lawv twb ho tau nrog kuv lawm thiab. Es kuv txhob ua noj ua haus na, yog kuv ua noj ua haus ces lawv twb tau nrog kuv noj lawm thiab ces kuv tsis txhob ua no na. Qhov siab khib no yog ib qho uas tsis muaj hmoo kiag li os ib tsoom mloog mus thiab tshua sawv daws. Ces koj txhob khib na, yus ua dab tsi los yuav tsum ua thaub thib li yus ua tau, ua dab tsi los yuav tsum ua kom zoo yus lub siab, ua kom yus lub siab kaj lug. Ua li tej laus hais, yog li no, koj yim xuam ces koj thiaj li yim huam na, koj yim pub ces koj thiaj li yim muaj. Yeej vim yog hais tias lub ntuj nws yeej tsom kwm mus rau sab no, ua thaub thib li yus ua tau, ntshai tsam yus tsis muaj lub zog ua lawm xwb es thiaj li ua tsis tau. Ntshai tsam yus ua tsis tau lawm xwb mas yus thiaj li tsis ua. Thaum yus tseem muaj lub dag lub zog khov kho no, yus yuav ua kom tau li qhov yus ua tau na ib tsoom mloog mus thiab tshua sawv daws. Tab sis yog hais tias thaum koj muaj lub siab khib khib li no lawm ces koj yeej tsis muaj hmoo li lawm os. Yog koj muaj lub siab khib li no lawm ces tsis tas yuav tham txog txoj kev muaj nyiaj nplua nuj hais tias yuav tau tej pob nyiaj, yuav khwv li cas thiaj tau nyiaj, tsis tas tham txog li na. Koj muaj lub siab khib no lawm ces koj yeej tsis muaj hmoo li lawm, koj khwv li yeej tsis tau li lawm, es tsis tas tham txog tsis tas khwv txog qhov no li lawm. Txawm koj khwv los yeej tsis tau, khwv nyiaj los yeej tsis tau nyiaj na. Yog tias koj tseem muaj lub siab khib no nyob rau hauv koj lub siab lub plawv es koj daws tsis tau na, ces txoj kev khwv nyiaj, txoj kev muaj nyiaj nplua nuj ces tsis tas nrog luag tham txog na. Mas yog li ntawd, yog leej twg los xij muaj tus niam xaim khib khib li no lawm, ces yus yuav tsum tau los mus daws yus tus kheej, yus yuav tsum tau los mus tswj yus tus kheej. Koj txawm mus khib luag lwm leej lwm tus sab nraud los yeej tsis zoo, ho muaj lwm leej lwm tus sab nraud tuaj nrog koj nyob ntu nyuag puav hnub nyuag puav los koj tsis nyiam luag, koj khib khib los yeej tsis zoo. Ho koj ho khib rau hauv lub vaj lub tsev ib yam li kuv tau hais ntawd los yeej tsis zoo na. Ces hnub no peb phaj nyaj nyam muab tus niam xaim khib no tshem tawm mus pov tseg mus. Peb yuav tau los mus saib peb tus kheej, peb yuav tau los mus tsim kho, yuav tau los mus tswj peb tus kheej, peb yuav tau los mus khoo peb tus kheej. Feem ntau lawm mas peb tib neeg no mas nyiam mus khoo lwm tus, nyiam mus tswj hwm lwm tus, tab sis yus tus kheej yus ho tsis tswj hwm yus tus kheej, yus ho tsis khoo yus tus kheej. Yog li no peb ua lub neej thiaj li tsis sib haum li os. Ces yog li ntawd, thaum twg uas yus hnov tau tias yus khib khib na ces yus yuav tsum tau hais rau yus tus kheej, cem kiag yus tus kheej na. Ib yam li kuv, kuv yog Kom Thoj. Thaum twg kuv khib khib tias kuv ua hauj lwm ntau dhau lawm, kuv tus poj niam tsis ua no ces kuv tau cem kiag kuv tus kheej na. Koj khib npaum li no es koj yuav ua cas ua tau koj lub neej mus txog hnub kawg? Koj khib npaum li no es koj lub neej yuav ua cas nrog luag zoo tau na? Kuv cem kiag kuv tus kheej li no, kuv hais kiag kuv tus kheej li no. Ces thaum koj cem kiag koj tus kheej li no, koj hais kiag koj tus kheej li no, ces koj txoj kev khib ntawd txav hlo, koj txoj kev khib ntawd khiav kiag, koj lub siab lub ntsws los yog lub zog nruab nrog qhib kiag tuaj, koj lub siab nthuav fo tuaj. Nco ntsoov na, thaum yus khib khib hais tias cas yus ua ntau ua luaj no ces yus cem kiag yus tus kheej xwb, yus hais kiag yus tus kheej xwb, tsis hais niam thiab txiv, tsis hais tus niam los yog tus txiv los ib yam nkaus. Yog hais tias thaum yus khib khib tuaj lawm ces hais kiag yus tus kheej, yog yus khib npaum li no es yus yuav ua cas ua lub neej mus txog hnub kawg? Yus yuav ua cas coj yus lub neej mus vam meej, coj yus lub neej mus muaj nyiaj nplua nuj tau ib yam luag lwm tus no ces yus lub siab qhib plho kaj lug tuaj lawm na mas yuav tau khoom yus tus kheej. Yus yuav tau hais rau yus tus kheej hais tias kuv ua txhua yam no na yog ua rau kuv xwb na. Es yog hais tias kuv tseem tsis ua thiab es kuv tseem muab pov txim rau leej twg, kuv twb yog tus yuav los mus coj kuv lub neej, kuv poj niam me nyuam, kom peb sawv daws no tau mus dhau rau txoj kev muaj nyiaj nplua nuj, kom peb sawv daws no dim ntawm txoj kev txom nyem. Yog hais tias kuv tseem khib ua luaj li no thiab kuv lub neej nws yuav xaus li cas? Yus yuav tsum tau los mus ntuas yus tus kheej, yuav tsum tau los mus khoo yus tus kheej. Niam los khoo niam, txiv los khoo txiv, sawv daws nyias khoo nyias tus kheej ces zoo xwb xwb li. Txuas ntxiv no peb ho mus saib txog nqi tsib. Nqi tsib hais tias nqi tes ua no na. Txawm hais tias nqi ib, nqi ob, nqi peb, nqi plaub no koj ua tag lawm, tab sis nqi tsib no koj tsis ua ces koj yeej tsis dhau li na. Nqi tsib no yog ib nqi uas koj lub neej yuav phem thiab yuav zoo, yuav dhau ntawm txoj kev txom nyem yog nqi tsib no. Koj txoj kev txawj xav koj tseem yuav txawj xav npaum twg, xav hauv av no mus ti saum ntuj. Koj txoj kev txawj ntse koj txawm yuav ntse npaum li cas, koj txoj kev siab dawb siab zoo koj txawm yuav dawb yuav zoo npaum twg, los yog hais tias koj tsis nqis tes ua ces koj tsuas xav xav, tsuas yog tau txoj kev xav xwb na. Koj lub neej yeej nyob qhov qub, tsis muaj ib leej twg es yuav xav xwb lub neej cia li ya plaws mus rau qhov zoo. Tsuas yog pom tus neeg uas luag muab lub laj lim tswv yim, luag muab txoj kev xav lawm, luag pom txoj hau kev lawm, luag ua raws kiag, luag nqis tes ua es lub neej thiaj li yuav zoo. Mus ntxiv rau yus sab ntsuj plig, yus lub zog nruab nrog, sawv daws sib pab es lub neej thiaj li yuav zoo tau. Yog li koj txawm yuav xav npaum twg los, koj txawm yuav txawj xav pem ntuj nqis los txog ntiaj teb, los yog koj ua tsis tau, koj tsis nqis tes ua, koj lub ncauj puam suab khawv tab sis tes taw tuag li zawv xwb ces txawm koj yuav xav npaum li cas los yuav tsis tau na ib tsoom mloog mus thiab tshua sawv daws. Yog li nqi tsib no yog ib nqi uas muaj nqis tshaj plaws thiab. Nqis tes ua, xav tau lawm ces yuav tsum nqis tes ua na. Yog thaum yus ua lawm yus thiaj li yuav paub hais tias yam ntawd nws nyuaj los tsis nyuaj. Yam uas yus tau ua ntawd tsis txhais tau tias koj ua kiag lawm yuav zoo kiag, tsis txhais tau li no. Koj ua lawm koj tseem muaj qhov yuam kev ntau zaus, koj tseem muaj qhov poob ntau zaus, poob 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 kaum mas nyuam qhuav tau ib tau ob xwb na. Tsis muaj ib leej twg es ua kiag ib ob no es yuav hla mus txog 10. Tsuas yog muaj tus ua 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 txog qib 10 haj tseem poob los rau qhov ib qhov ob es mas rov qab ua mus xwb. Thaum koj poob lawm ces muab qhov poob ntawd ua tus choj teem ntaiv, muab txoj kev poob ntawd los ua ib qho kev kawm rau koj xwb es koj rau siab mus. Nco qab ntsoov hais tias koj ua 10 mas nyuam qhuav tau ib tau ob xwb na. Yog li no, nqis tes ua lub sij hawm no tam sim no mus ntag. Tsis txhob tos hais tias cas kuv tseem npaj tsis tau tiav, nyiaj tsis tau txaus, ua dab tsi los nkaus tseem npaj tsis tau tiav li ne. Muab piv li hais tias tus laj kab pob zeb nyob rau teb chaws Suav no, ua ntej uas yuav rais los yog ib tug laj kab pob zeb ntev npaum li no, yog los ntawm teem ib lub pob zeb zuj zus tuaj mus, yeej tsis muaj ib zaug hais tias xav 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 es tus pob zeb no cia li poob nrov poog, xav tau ces tus pob zeb no cia li poob nrov poog los mus nkhaus li ub nkhaus li no, ntev npaum ub li ub, ntev npaum li no. Qhov uas ua ntej yuav tau li no yog los ntawm txoj kev xav, yog los ntawm lub siab kaj lug, yog los ntawm qhov nqis tes ua. Ib hnub zuj zus tuaj, lub sij hawm ib hnub mus rau ib hlis ib xyoos ua tau ntau caum xyoo ntau tiam neej thiaj li yuav tau. Yog li no, ib qho zoo zoo loj loj yog los ntawm tej qhov me me, ib qho sib puab zuj zus, ib qho ib theem zuj zus thiaj li rais ua tau ib yam loj loj zoo zoo rau peb pom li no. Laus Txwj uas yog ib tug naj paj xab nyas Suav, nws tau hais tseg lawm hais tias txoj hau kev uas ntuj deb kev ncua ntev yog yuav tau pib mus ib kauj ruam zuj zus. Qhov no yog qhia tau txog peb txoj kev ua neej hais tias peb ua lub neej no, peb yuav tsum tau pib ib qho me me zuj zus tuaj. Vim yog hais tias peb ua lub neej tsaus ntuj nti, tej laus hais tias ua lub neej taws tsau tsis pom tom ntej. Yog li no, peb thiaj li yuav ntsib toj roob siab kwj ha tob txhua txhua zaus uas thaum peb tsis nco qab ceev faj. Txhua txhua yam uas yog peb ua nyob rau hauv lub neej, yog ib tug uas yuav mus tuam choj rau peb hla tus kwj ha thaum peb mus ntsib uas peb tsis nco qab ceev faj. Txhua txhua yam uas me me nyob rau hauv peb lub neej uas peb ua ntawd yuav sib sau los mus ua lub zog los mus txhawb peb thaum peb mus ntsib toj zeb tsuas, ntsib toj siab peb yuav nce mus saud. Yog li ntawd txhua txhua yam uas peb tau muaj los nyob rau peb lub neej, yam me me ntawd yuav los sib sau ua ib lub zog loj txhawb peb kom mus nto toj. Yog li ntawd yog koj tsuas tau xav xwb es koj tsis nqis tes hnub no li ces yeej tsis muaj hnub uas koj yuav muaj li na. Koj yuav tos kom tiav tiav, koj yuav tos kom nim no koj npaj txhij txhij npaj txhua txhua xwb ces tsis muaj ib leej twg uas yuav npaj txhij txhij npaj txhua txhua li ntawd li. Yog koj tsis npaj ib qho me me zuj zus ces koj yeej tsis muaj hnub nrog luag muaj li. Txhob tos hais tias ib tsam tso, tag kis tso, nag kis tso, lwm hnub tso, puag nraum tso, lwm lub hli lwm lub xyoo, txhob tos na. Yog koj tos li no ces ntshe yuav tos mus tag tiam neej. Nco qab ntsoov hais tias lwm hnub ces nyob ntawm koj sab tes xwb, koj nqis tes ua kiag ces lwm hnub txog kiag lawm na. Tus hu lwm no na, yog hais tias koj xaj kas tus twg, koj hais tus twg ces yeej npaj rawv tos koj xwb na. Lwm hnub mas zaum tos koj xwb, lwm mas lwm zaum tos yus xwb na, es yus tsis ua xwb na, lwm hnub mas yeej nyob ntawd lawm na. Koj nqis tes hnub twg ua hnub twg ces hnub ntawd ces yog kiag lwm hnub lawm ntag. Es txhob tos kom lwm hnub tuaj ham yus, txhob tos kom txog lwm hnub. Kav tsij ua kiag hnub ntawd ces lwm hnub ces yog kiag hnub ntawd ntag. Koj ua tam sim no los lwm hnub yeej yog tam sim no, lwm hnub ces zaum tib pob caws vos nyob rau ntawd, lwm hnub tos koj xwb na, tsis yog koj tos lwm hnub. Es koj yuav tsum nkag siab li no, nco qab ntsoov hais tias lwm hnub na nws tos ntsoov koj xwb na, tsis yog koj tos lwm hnub. Es yog koj nqis tes thaum twg ces lwm hnub nqis tes nrog koj xwb na, ib tsoom mloog mus thiab tshua sawv daws. Yog li ntawd nqi no yog ib nqi uas tseem ceeb peb yuav dhau mus ntawm peb txoj kev txom nyem, yuav tsum yog qhov peb nqis tes ua. Ces yog li ntawd ib tsoom mloog mus thiab tshua sawv daws, ntawm no yog tsib nqi lus uas nej sawv daws yog leej twg mloog tag lawm, muab xav zoo zoo, ua raws li tsib nqi no. Yog hais tias ib leej twg ua tau raws li tsib nqi no, ntseeg tau lawm hais tias tus neeg ntawd yuav yog ib tug neeg ประสบผลสำเร็จ, yuav yog ib tug neeg uas yuav muaj nyiaj mus tag ib txhis yeej tsis txom nyem na ib tsoom mloog mus thiab tshua sawv daws. Tsis hais kuv los hais nej, kuv qhia li no tuaj rau nej los kuv yeej tab tom xyaum kuv tus kheej thiab. Es yog li ntawd kuv kawm paub qhov zoo los kuv tuaj muab ua ib qho koob hmoov los yog ib qho kev qhia tuaj rau peb sawv daws. Tus tsis ntseeg los xij, tus ntseeg los peb ho sib xyaum ua ke mus. Qhov no nws tsis yog qhov kev phem kom nej mus tua neeg, kom nej mus tub sab tub nyiag. Txhua yam kuv qhia no yog ib txoj kev zoo tuaj rau peb sawv daws, txhawb peb sawv daws lub zog. Es leej twg xyaum los peb ho sib cog xyaum mus, leej twg ho tsis ntseeg no los kuj tsis ua cas na. Yog li ntawd kuv muaj lub sij hawm los ntsib nej li no xwb, lwm lub sij hawm peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo, sib ntsib dua.